Uria wari MCA wa ward ya Nkwene Nick Mburugu augite gaka ni kagita kamwe Igembe gukenera na kwigua murio jwa giti kia ugavana. Mburugu akiuga Imenti ni yakarire giti giki jairi kagitene ga Kiraitu Murungi na Kawira Mwangaza, na nandi ni kagita ga akari ba Igembe gukurukira gavana Mutuma M'Ethingia. O ndiu noritie mwingi kwigika Mutuma kithuranone gia 2027, akiuria Mithika Linturi gutigana na siasa cia kaunti. Mutugi Kare na ripoti iji. Uju ni MCA wa gatene Nkwene Nick Mburugu na ari muthingati umunene wa ngavana Mutuma M'Ethingia, na aciumiritie kuuga siasene cia mwaka jwa 2047, Mwigembe na anenkerwe kanya arikirie tamu yao ya ujuri. Giti kia ngavana wa mbere kiari gikujukua rutere rwa Tigania Imunya, na giacoka ngavana o bairi kianenkerwa Kiraitu Murungi, ngavana o bathatu kianenkerwa Kawira Mwangaza. Ukeeja utega, itwakavire Tigania na giti kii gieta Imenti maita jairi. Kwou ukeeja utega rutere rwa Igembe, nindi bakaririte nusu term. Imenti ririte tamu imwe na nusu. Nio Igembe rinenkeri nusu. Kwou batwi turenda Igembe bacokerua giti barikia tamu yao na bacoka benderea. Nick Mburugu naugite Mwigembe uju ni ngavana M'Ethingia, na akiromba mubangania munene wa kiama kia DCP Mithika Linturi gukinyukira ngavana M'Ethingia kanyene kau. Inkuromba muntu ugwitwa former cabinet secretary Mithika Linturi, itukuuria na gitio, ugwe umite rutere rwa Nyambene kana rutere rwa Igembe? Tutikwenda bukinyangana na mutano nyakwa Mutuma M'Ethingia gitine kia ngavana. Mithika, ng'anirwa, ng'anirwa, ng'anirwa. Ithira wina heshima, withire wina heshima kiri antu ba Igembe. Kethira ibo tukuigua barite gikundi, tafadhali ukabathukiria nuntu bwa tamaa. Muthiene Nick Mburugu naugite asiasa bo bairi baumite mirigene ya Igembe bakeja kurungama giti kii kia ngavana bo bairi, noka bagata giti giki na Mwigembe uri utheri, nandi akiromba Linturi gucetha siasa cia thirikari nene. Mithika Linturi, kethira nwaitirie iguru, kindana na bau bari iguru, inya eku ti ena aja nthi. Nwe Mutuma M'Ethingia enderee gutwatha na gutwitira ngugi. Mithika, toka tukumena na toka tukuregana nagwe, tafadhali, twe antu ba Igembe heshima, tukabatera, nontu bwagwatana bubairi bwiromba giti, bwina Mutuma M'Ethingia. Nwiji kwi mantu jakathuka aja, burusi bwinthe, na Igembe kiria irategemete na kiria irendaa kwona ithire ikiaga. Nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.